ase janai. Aji toh ami moikhan, means ki kobo, sabji banabole bi nijor style alak alak thake toh na, etu para moi la style para kuribo de, etu guru mangso etu fry kuribo moi. Ki ki halibo, eni moi, means kunba khan toh boil kurina khai, kunba khan fry hoile bi eni alak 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 kuri na, hoile bi moi la style para banai na dikhabo de. First etu halibo. After that, piyaz na onion. Style toh na alak alak thake de. Aro etu kiman style alak alak banabo, etu nishina taste bi alak alak hoi jai. Nijor laga taste, nijor laga style na, etu toh moi la style para banabo moi. Aji toh etu banai kena thik se khai kena dikhabo. Etu piche te tomato duita halibo. Alu. Ginger. Out kuribo karne na. Two, three, four, five, six, seven. Chili toh satta halibo. Aro nimok halibo. Haldi. Meat masala toh I think already khotom hoise naki, olop bi thakibo naki. Kacha mitha til. Ini 2-3 minutes na, 2-3 minutes ena kuribo. Aro etu dia salad banabo, salad na. Khai lobo de, etu mangso gahori, guru mangso khabo. One king chilli, aro etu salad. Over taste. Life te. Mamuli nohoi de, ena taste to. Thik ase. Etu para khotom hobo. Kunba khan toh koi thake, ki time te video banai koi. Hoilebi age te koa nishina video toh ami toh